الكريم الرحيم الغفار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي المصطفى المختار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، سماحة العلماء، علماءنا الأعزاء، para alim, para ulama sè abdhina amolja'aghi, langkong-langkong ajunan sè molja Kyai Haji Nawawi Abdul Muin, pangasuh Pondok Pesantren Banyuajuh sè sanget abdhina amolja'aghi, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma tong-persèttongnga tanpa mengurangi rasa hormat abdhina dâ' para ajunan sè abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ para asatidz, kapala sekolah, sareng sadhâjâ jajaranèpon sè abdhina amolja'aghi, tokoh masyarakat, khususèpon kapala dhisa Bulengan Haji, sareng perangkat-perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ para hadirin wal hadirat, mustami'in, mustami'at, sadhâjâ masyarakat ponapa, kampong napa nyamana? Gendis. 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 Napa? Oke, oke, oke. Malar moghâ panjhennengngan sadhâjâ sè ikut andil è dâlem acara Dzikru Maulidir Rasul saat mangkèn ka'dinto, malar moghâ èpamoljâ odi'in. Nah, ibina mata amin, amin kok. Terro ta' moljâ. Malar moghâ sadhâjâ sè abhânto dâri hal sè terkecil sampè' sè sadhâjâna, molaè dâri sè ajâgâ parkir, tokang terop, sound, nèka kembhâng, nèka panggung, kipas, sadhâjâna. Malar, napa polè? Nèka pon. Sè sadhâjâna malar moghâ ollè syafaat baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampon la ta' osa ragu bahwa ponapa sè èparèngaghi kaulâ bân ajunan è dâlem acara model akadhi ka'dinto, èstona mamoljâ kalakowan kaulâ ajunan, mamoljâ dhunnya sè èsadheka'aghi, sè èsombhângaghi kaangghuy acara ka'dinto, èstona mamoljâ dhunnya kaulâ bân ajunan èpamaso' ka acara sè moljâ karna merayakan bân bhunga atas lahir Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto sè dhâddhi dhunnya sè saèstona dâri kaulâ bân ajunan. Hakèkatta dhunnya ajunan, ghâlânon. Pèssè sè èkaandi' kaulâ bân ajunan, bânnè sè bâdâ è kapèng sampèyan, Pak. Pèssè sè bâdâ è kapèng sampèyan samangkèn, bânnè dhin sampèyan ghânèka. Adhin sèra, dhin rèng towa jhuwâl roko' marè ètegghu'. Ghi napa ghi? Sè ètegghu' nè'-binè'en, sè sabâ' è dompèddhâ, sè èselpèttaghi. Ajârâ bânnè dhin sampèyan hakèkatta. Adhin sapa? Bisa jadi adhin rèng ajhuwâl tahu lagghu' è pasar. Èngghi napa èngghi? Tapè hakèkat dhunnya kaulâ bân ajunan èngghi ka'dinto dhunnya sè èghuna'aghi kaangghuy parjuwangan, sè èsadheka'aghi, sè èghuna'aghi kaangghuy kalakowan kabhâghusân, tamaso' akadhi acara malem mangkèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini ustad makèrèm amplop pengumuman kabâlâ ka rèng towana kana' ghu' malem bâdâ acara molod è madrasah. Ya, alhamdulillah, sè dâ' iyâ rowa. Alhamdulillah, Pa' Ustad nolongè engko' mamoljâ'â tang dhunnya. Alhamdulillah, ya, Na', ya, Na', ya, Na', sè dâ' iyâ rowa. Bâdâ ta' ghi, bâdâ ta' ghi? Ongghuwân, ongghuwân. Rèng dinna' ongghuwân. Kadhâng sè bânnya' la mancella'. Asombhângan polè. Asombhângan polè, dâ' kapèng sombhângan. Polè ghi' ngakan panitiana. Wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kènèng tola sampèyan. Kaulâ memastikan bahwa along-polong akadhi ka'dinto, kaulâ memastikan bahwa acara sè akadhi ka'dinto pasti mendapatkan rahmat dari Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka pastè, ta' kèra lopot, karna ka'dinto bânnè ca'èpon dhân kaulâ, ca'èpon Gusti Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Anas bin Malik, Dari Anas bin Malik, Gusti Rasul adhâbu, "Inna lillahi sayyaratan minal malaikah yatlubuna hilaqadz dzikri." Saongghuna Gusti Allah andi' sèttong pasukan, andi' sèttong rombongan dhâri rombongan malaèkat, sè tugas malaèkat, rombongan malaèkat ka'dinto ètugas khusus, yatlubuna hilaqadz dzikri, nyarè kalompo', nyarè golongan, nyarè koloman, nyarè kompolla masyarakat sè teppa'na adzikkèr. Ulama sepakat, hilaqadz dzikri termasuk hilaqul, apa namanya, halaqah ilmu, majelis ilmu. Karena ilmu ngajhâk jhughân maènga' dâ' Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persis halaqah-halaqah sè model akadhi ka'dinto, paghellâ' ampon èsarè sareng rombongan malaèkat, sè malaèkat ka'dinto ètugas khusus sareng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ, molaè ghulâ ober-gheliber nèka, sampèyan ta' ngatèla. Gheliber sini, èsarè. Ègendhis, ègendhis, bâdâ koloman, bâdâ pangajiân, èsarè, èsarè. Fa idza atau alaihim wa haffu bihim. Tatkalana rombongan malaèkat dâpa' ka golongan, ka orèng-orèng sè akompol kaangghuy adzikkèr ka Gusti Allah, kaangghuy ngajhi nyarè èlmona Gusti Allah, wa haffu bihim, dan meliputi mereka. Meliputi ka'dinto, haffu ka'dinto, ponapa? Memenuhi kaulâ bân ajunan saat mangkèn. Yâ, mungkin nèka tanang, èsurbanè sè nèka nyamana surban haffu ka tanang. Dhâddhi kaulâ bân ajunan toju' samangkèn ka'dinto teppa'an diliputi oleh para malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana bâdâ sè panas, bâdâ sè saè. Èngghi napa èngghi? Malar moghâ sadhâjâna ollè barokah. Dhing malaèkat bâdâ ka'dinto, dâ' remma terrosanna. Summa ba'asu ra'idahum. Kemudian rombongan malaikat sè ampon dâpa' ka tempat majelis dzikir akadhi ka'dinto ngotos ketua rombongan, dâmma, ilas sama'i ila Rabbil Izzati tabaraka wa ta'ala, èotos mangkat ketua rombongan ngadhep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkat ketua rombongan. Ghellura, ghellura. Napa sampèyan takerjhât nèka? Yâ biyasa, nyamana nèka intonasi alias improvisasi. Bilâ ghulâ nerrangaghi malaèkat ngabbher mangkat, yâ pastè juwes, kan. Masa ghulâ acarèta malaèkat ngabbher mangkat, trip, masa èkowa. Kan ta' nyaman. Akhèr alapor ka Ghustè Allah, "Rabbana ataina ala ibadin min ibadika." Ya Allah, abdhina ampon dâpa' dâ' kabulâna ajunan, ya Allah. Sapa? Tang kabulâna ajunan, ya Allah. È dimma? È Gendhis. È dimma jârèya? È Ghântenan. Apa sè èkalako? Ju'-toju', ya Allah. Polè? Ko-roko'an, ya Allah. Bâdâ sè kè' to'ot, ya Allah, sambi ngoncor, ya Allah. Èkabâlâ kabbhi kènè. Ina apa-apa, apa-apa. Terros, terros. Apa sè èkalako tang kabulâ? Yadzkuruna ala'ak. Asokkor terhadap paparèng ajunan, ya Allah. Kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn karna bhunga èotos Kanjeng Nabi Muhammad, bhunga lahir Kanjeng Nabi Muhammad, bhunga èparèngè bârâs, bhunga èparèngè saè. Yadzkuruna ala'ak. Kabulâna ajunan ka'dinto, ya Allah, kèr-mèkkèr bân nyebbhut terhadap paparèng sè èparèngaghi dâ' kabulâna ajunan sareng ajunan, ya Allah, aropa diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Polè, polè, apa sè èkalako tang kabulâ jârèya? È Gendhis jârèya. Wa yatluna kitabak, maos kètab ajunan, ya Allah, Fatihah, Yasin, lastarè lagi. Oke. Polè, polè. Wa yusalluna ala nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marè lagi, ya Nabi, ya Nabi. Sampèyan sè mancèng ghi, buru. Sè sambi yang-goyangan dâ' iyâ rowa. Nah, tao sambi yang-goyangan karena terlalu seneng ka Nabi Muhammad apa kèng sakè' to'ot, ta' ngartè, jâ. Ya, terserah lah, sampèyan. Boleh, boleh. "Wa yas'alunaka an akhiratihim wa ukhra, an akhiratihim wa dunyahum." Bân nyo'on dâ' ajunan, ya Allah, kaangghuy ngaollè kabhâghusân è akhèrat bân dhunnyana, ya Allah. Dhâggi' du'ana ghi. Kaulâ bân ajunan ampon èlaporraghi sareng malaèkat. Apa dhâbuna Ghustè Allah? "Eh, malaèkat, bân abâli ka tang kabulâ jâ sè pol-kompol jârèya. Ghasyuhum rahmati, ghibâ tang rahmat, ghibâ tang kaberkatan, ghibâ tang kasih sayang, bâgi ka tang kabulâ sè teppa'na long-polong kaangghuy ngalakonè kabhâghusân è tempat jârèya." Alhamdulillah. Mangkana jhâ' molè mon terro ollèya rahmat. Alhamdulillah, rahmat toron, kaulâ bân ajunan ta' ngarasa mungkin kabhungaan kajembhârân, ta' ngarasa mungkin kaulâ bân ajunan èparèng kasaèan. Alhamdulillah. Sè palèng peddhâng, rahmatta Ghustè Allah aropa berkat plastik potè. Peddhâng, peddhâng, ra ghâllu, ra. Ghi' bâdâ berkat sampèyan. Mon nyatorè dhâ'âr. Ya, mon dhingkè' lakèn biyasana dhuli tadâ', ta' patè mèkkèr, mon rèng lakè'. Mon nè' binè'an jârèya biyasana abit ta' kèra kakan. Mon parlo jhâjhân sè bâdâ è adâ'na èkala' èbukka' èsabâ' è sampèng ngoca', èbâgi tang kompoy. Èngghi, èngghi. Lah, kaulâ bân ajunan para rabu, ampon sudah dipastikan kaulâ bân ajunan ollè rahmatta Ghustè Allah. Kasih sayang Ghustè Allah ampon, ampon pastè bhâghus pon. Kaulâ bisa memastikan karena ka'dinto ampon èdhâbuwâghi sareng Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè padâ molja, kaulâ bân ajunan odi' è dhunnya ka'dinto èsto terro èkaraddhuwâghina otabâ terro èkacocok'aghina sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra bisaos terro karaddhu ka Ghustè Allah, terro cocok ka Ghustè Allah, terro semma' ka Ghustè Allah. Èngghi napa èngghi? Èngghi sadhâjâ. Karena kaulâ bân ajunan dâri Ghustè Allah, ècipta'aghi sareng Ghustè Allah, bisa abâli ka Ghustè Allah, mon kaulâ bân ajunan èkaraddhuwi bân èkasennengngè sareng Ghustè Allah. Terro èkasennengngè sareng Ghustè Allah. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Kabâlâ, Muhammad, ka ommaddhâ bâ'na jârèya, kabâlâ ka rèng bulângan. Bâ'na mon ngoca', mon terro èkasennengngana Ghustè Allah, bâ'na mon ngoca' cinta ka Ghustè Allah, mon ngoca' terro semma' ka Ghustè Allah, fattabi'uni, noro' sèngko', noro' Nabbhi Muhammad, maka Allah bhâkal senneng ka bâ'na. Allahumma amin. Koncina kaulâ bân ajunan kodhu senneng dâ' Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbhi nyampayaghi ayat ka'dinto para rabu èprotes bi' orèng Yahudi. Orèng Yahudi pajhât lakar cerdas. "Eh, Muhammad," dâ' orèng Yahudi. Bâ'na rè, ya, magaya akritik orèng Nasrani, orèng Kristen. Sè è dimma orèng Kristen jârèya mentuhankan Nabbhi Isa. Bâ'na mengkritik orèng Kristen, polana orèng Kristen nganggep Nabbhi Isa Pangèran. Dhing satèya bâ'na memposisikan sebagai Tuhan. Mon bâ'na cinta ka Ghustè Allah, soro senneng bâ'na, berarti bâ'na memposisikan dirinya sebagai Tuhan, mengkultuskan dirinya sebagai Tuhan. Orèng bhender-bhender. Iki pagghun èkritik. Dhâbuna Ghustè Allah, "Jhâ' pot-rèpot, Muhammad. Mon orèng ta' senneng, malè ngoca' bhender, pagghun la ta' kèra bhender tangghâpna." Èngghi napa èngghi? Mon la dhâsarra bâji', makana sè bhender sè èsampayaghi bhâghus, pagghun ta' kèra cocok. Èngghi napa èngghi? Padâ orèng Yahudi, coma Nabbhi Muhammad. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Adhu, Muhammad, jhân ghilâ. Jhân ghilâ. Mon neng-enneng orèng Kristen èkritik, polana Nabbhi Isa èghâbây Pangèran, aya abâ'na ghâ'-aghâ'na terro èangkat dhâddhi Pangèran. Aya memposisikan dirinya sebagai Tuhan. Padahal kaulâ bân ajunan ta' bisa langsung ngèkodhi Ghustè Allah. Sèra. kodhu bâdâ contona, kodhu bâdâ masterra. Èngghi ka'dinto cerminna Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè dhâbuna Ghustè Allah, dinah jhâ' pek-sompek. Bilâ orèng la ta' senneng, makè la sè èkoca'aghi bhendher, pagghun la kalèro, èngghi napa èngghi? È pangajiân dâ' iyâ kèya. Bilâ ta' senneng ka kèyaèna, sapa ngajhâr ka na' kèyaè, engko' ta' entara. Bâgi ma' kaèna rowa. Dâ' iyâ bâdâ sè dâ' iyâ jârèya. Kadhâng sè ta' senneng ka panitiana, bâdâ. Ta' entara ka pangajiân, arapa panitiana rowa. Yâ, ko' ta' entar, arapa? Padahal pangajiân sè èsampayaghi Qur'an, sè èsampayaghi hadis, karna ta' senneng ka orèngnga, buru ta' entar. Èngghi napa èngghi? Buru ghighir, bân laèn samacemma. Bilâ dhâsarra bâji', napa bhâi sè èsampayaghi pagghun kalèro. Bhendher napa bhunten? Ta' osa u-jhâu, ghâlâno, ta' osa u-jhâu. Sampèyan, Pak, toman atokar bân binèna. Toman atokar bân binèna ghâlâno. Yâ, jhâ' ding lem-malem yâ, jhâ' tèdung sè binè' ta' endâ'. Pabi sampèyan cocsolaghi hadis. Hadis nèka sohèh, bân bhendher nèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Lè', rèng binè', hadis nèka, hadis nèka. Mon ta' endâ' èajhâk tèdung bi' sè lakè', bo, èlaknat bi' malaèkat sampè' ghi' lagghu'." Riwayat laèn, èlaknat bi' malaèkat sampè' sè lakè' ridho. Nèka bhendher nèka hadis. Dhâsarra sè binè' toman peggel, sampèyan ngalla'aghi cobit. Jhâ' dis-hadisan. Alah, jhâ' dis-hadisan. Mon acarama awak dissa, kalangghâr, kan iku. Arapa? Dhâsarra bâji'. Jhâjhâl toman ta' atokar. Jhâjhâl toman ta' sokèr. Ta' osa ngocol hadis. Kènè' sè sakonè' la aghentang. Lucol bân to' katon. Èngghi napa èngghi? Mara, mara. Kemma bhendher akèdis bân maca, mangocol hadis jârèya. Hadis sè bhendher, coma dhâsar bâji', pagghun ta' toro'. Bhendher? Allahumma shalli ala Muhammad. È jhâman Nabi Muhammad, bâdâ sè model ghâpanèka ka'dinto. Nabi Muhammad pon cè' bhendher, karna dhâsar bâji' orèng Yahudi, pagghun èca'-koca' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Koncina bilâ terro èkadhâsarana Ghustè Allah, kaulâ bân ajunan ngèrèng lalampana Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi tanto dimulai dari menumbuhkan rasa cinta, rasa bangga, rasa senneng, rasa ngandi', rasa atoro' dâ' parèntana Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon. Ta' osa cè', ta' osa ponapa nyamana, kaulâ bân ajunan ta' osa pot-rèpot, la asokkor pabânnya' dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, insyaallah ollè syafaat. Bâdâ carèta è jhâmanna Nabi Musa, è dâlem kètab Hilyatul Auliya, kèrangna Abu Nu'aim. È dâlem kètab ka'dinto acarèta jhâmanna Nabi Musa, è jhâmanna Bani Isra'il. Orèng bânnè ommaddhâ Nabi Muhammad, kèng senneng ka Nabi Muhammad, dusana èsapora sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana fi Bani Israila rajulun asallaha mi'atai sanah. È jhâman Bani Isra'il, bâdâ orèng lakè' ama'siyat ka Ghustè Allah abiddhâ 200 taon. Torè. 200 taon tadâ' bhâghussa sakalè. Ampon la jhubâ' la cè' jhubâ'na. Adâ' orèng sè jhubâ' bân ghânèka, jhâman mangkèn adâ'. Oh, kan la ghel-megghel. Tatangghâna èngetengngen. Bhârângnga tatangghâna èkala', bâdâ embi' èkala', sapè èkala'. Napa polè ajâm èkèco', sandhâlla tatangghâna èkèco', jemmoran èkèco', sarong èjemmor èkèco', kalambhi èjemmor èkèco', kotang èjemmor èkèco'. Dâri jhubâ'na, angghep ghulâ jhubâ' sara. Akhèrra, summa mata. Pas matè orèng sè ma'siyat 200 taon. Bayang, 200 taon ama'siyat pas matè. Sèng la matè, masyarakat peggel, ghâghirân. Fa akhadhu birijlihi. Ètegghu' sokona salaja, birijlihi. Ètegghu' sokona salaja. Fa alqahu ala mazbalatin. Èbuwâng ka tempat sampah, alias èsabâ' è bâcarrèn. Dâri peggella masyarakat, ajhâlingngaghi, orèng la ta' toman bhâghus sakalè, ta' toman bâdâ jhubâ'na sakalè, ta' toman ibâdâ, ghel-megghel, kèng coma, dhing matèna bi' orèng, bi' masyarakat ètegghu' sokona, èbuwâng ka bâcarrèn, ka Kemudian, "Fa auhallahu ila Musa an akhrij fasalli alaihi." Allah aparèng wahyu ka Nabi Musa, "He Musa, bâdâ orèng sè matè sabâ' ghellem bâjârân rowa, bi' bâ'na bukka' angka' kalè, pas rabât bâghenna, pas bhâjângaghi." Nabi Musa ghi' protes ka Ghustè Allah, "Ya Allah, Banu Israil syahidu annahu asaka mi'atai sanah." Masyarakat onèng, ya Allah, bahwa orèng sè sabâ' è bâjârân ka'dissa' orèng sè palèng jhubâ' è masyarakat ka'dinto, ama'siyat ka ajunan 200 taon, ya Allah. Napa dhâbuna Ghustè Allah? "Iyâ, engko' tao, Musa. Kèng bâ'na ta' ngartè, yâ. Engko' ro tao ka orèng rowa, kullama nasyarat Taurata." Tatkalana orèng ro mokka' kètab Taurat, kètab suci sè ètoronnaghi ka Nabi Musa, kullama nasyarat Taurata, tatkalana orèng ro mokka' kètab Taurat, summa nadhara ila ismi Muhammadin, pas è dhâlem kètab Taurat jârèya ngatèla' ka nyamana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas dâ' remma, faqabbalahu. Èsèyom bi' orèng sè ama'siyat 200 taon, èsèyom. Wa wada'ahu ala ainai. Pas èsabâ' è mowana bâsânèka. Karena hormat ka asmana Nabi Muhammad, padahal Nabi Muhammad ghi' ta' lahir. Fasalli alaihi. Pas orèng jârèya asholawat ka Muhammad. Pas engko' bhunga, karena orèng jârèya hormat ka tang kakasè. Engko' asakalangkong, fasyakartu lahu ala dzalik, wa ghafartu dzunubahu, wa zawwajtuhu bi sab'ina haura. Engko' asakalangkong ka orèng jârèya bhendher 200 taon ama'siyat, kèng hormat ka tang kakasè, maca shalawat ka tang kakasè. Engko' asakalangkong, èsapora dhusana, bi' engko' ghu'-lagghu' èpakabin kalabân 70 bidadari. Alhamdulillah. Jhâ' kobâtèr kaulâ bân ajunan ommaddhâ Nabi Muhammad. Pasenneng amolod, pasenneng maca shalawat, insyaallah ollè syafaat, dhusana insyaallah èsapora sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja, kèng dalil panèka bi' sampèyan jhâ' kala ghâmpang. Rè' nyamanna kana. Marè ma'siyat, pas maca shalawat, tadâ' dhusa jhâ' cem-macem. Jhâ' cem-macem, potton-potton sampèyan. Enta' dhing-dhing èngghi. Èngghi sadhâjâ. Keistimewaan umat Nabi Muhammad, rè, sadhâjâ maso' sowarghâ. Allahumma amin. Sè penting maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Marè nyaksè asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Jhâ' kobâtèr maso' sowarghâ. Jhâ' kobâtèr. Ghi' bu-ambuwân kèyaè. Iyâ, mo-temmo. Iyâ, mon ghi' alkot, iyâ, cabbhur kadâ'. Ibaratnya, manossa panèka padâ bân kaèn. Onèng kaèn sampèyan. Kaèn, ghellâ' non, bâdâ bilâ kaèn bersè. Kaèn bilâ bersè, arè ghi' ghântheng, arè ghi' bhâghus, ro'om. Èsabâ' ka lem attas lomari, surban jhântèna, marè sassa bersè. Èsabâ' ka lomari, tingkat attas-attas. Èngghi napa èngghi? Arapa? Polana bersè. Mon kaèn ta' bersè, ajârèya ta' kèra èpapolong bân surban. Conto, serbiddhâ sampèyan sè bâdâ è dâpor. Mara, masa' tèghâ sampèyan serbit sè bâdâ è dâpor èsabâ' è lomari bun attas. Sè lomari bun attas èberri' pengharum bân laèn samacemma. Èngghi napa èngghi? Kaèn sè kotor, serbit sè bâdâ è dâpor, bekkas lècèng, mènnya', bân laèn samacemma. Ajârèya ta' kèra langsung sabâ' lomari. Bâdâ è roma, èbegghâ. Èbegghâ. Marè èbegghâ. Èkorsep. Èkorsep. Ètegghu kadâ' bersè. Ghi' ta' bersè. Èteddhâ', èteddhâ', èteddhâ'. Ghi' ta' bersè. Èperres, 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 èperres. Èsikat, èsikat. Bilâ bersè, kadhâng èpamaso' ghellem lomari, ajârèya kèng sabâ' bâbâ. Èngghi napa èngghi? Manossa iyâ dâ' iyâ. Sè bersè, auliya, wa syuhada, wa shalihin. Ajârèya ghus-bhâghus, maso' sowarghâ tanpa hisab. Maso' sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, jârèya. Terros, orèng sè ta' patè bersè, iyâ jhâ' andi' kadâ', tegghu' sokona bi' malaèkat, ècangrep. Aduh, aduh. Taburraghi ka malaèkat ghâdhân, malaèkat rajâ, tarètan. Ètokol. Nyaman ghâdhâ kan monyèn sanèka ghâllu. Ku padâ bân Ghunong Semeru, rajâna bilâ ètokollaghi ancor lembuwân bân teppong. Aduh, wat orèng neraka, aduh, malaèkat. Apa? Kerrèng malaèkat. Malaèkat, apa? Saporana malaèkat, ta' bisa. Pabâliyaghi kaulâ malaèkat, ka dhunnya malaèkat, ta' bisa. Oh, malaèkat nèka kerrèng, Bu, kerrèng, kerrèng. Kaulâ mon abâli ka dhunnya malaèkat, ibadah malaèkat, ta' bisa. Pabâliyaghi malaèkat, ta' bisa. Pabâliyaghi malaèkat, ta' bisa. Pabâliyaghi malaèkat, akhèr malaèkat noro', ta' bisa. Hayya. Malaèkat noro' kèya. Mèlana dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, torè kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè samporna. Atoro' ka Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pecinta kaadâ', pelebur maos sholawat, pecinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon jhâ' toro' orèng sè ngarammaghi sholawat, jhâ' toro' orèng sè ngabita'aghi molodhân, arè sè tadâ' lakona. Orèng coma mangkèn mon è Madhurâ ta' patè bâdâ, mon è war-lowar bânnya'. Molodhân haram, tahlilan haram, kèng kaberkat dhujân. Ibadah dhâjâ jârèya. Bâdâ. Mon cè' patè toro', sè ta' patè bârâs. Lambâ' bâdâ Ibnu Hajar Al-Haitami. Ka'dinto termasuk ulama sè ngarammaghi terhadap nasyid. Ya, Nabi nang kadhi model ghi' buru kaya ustad-ustad kassa. Ya, Nabi sè sampèyan sayang goyang kassa. Èharammaghi bi Ibnu Hajar Al-Haitami. Haram. Bagaimana cintakan Nabi ma' karo ghânèka bhâi nyanyian. Ternyata satu ketika Ibnu Hajar ka'dinto ngèrèng ka kompolan, ka ya nabiyan, ka orèng sè maca shalawat areng-bhâreng sè sambi aghuli, toroban, napa to toroban, bahasa toroban nèka aghuli agerra' sè sanèka kassa. Aghella' karna dzauq, agerra' karna cinta Kanjeng Nabi. Bâjâna ya Nabi dhing molè Jumatan kasakana sampèyan, Pak. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Sè sanèka kassa, sè sanèka kassa. Kèng karna dzauq. Sè model kadhi kassa. Bâdâ, bâdâ, ghi, kan, ghi. Terrossaghi, terrossaghi, terrossaghi. Terrossaghi. Bâdâ dalil, bâdâ dalil, jhâ' macem. Ibnu Hajar. Ah, sala ngarammaghi. Akhirnya noro' ka model sè kadhi. Alaika. Sè model kadhi. Akhir, dhing la noro'aghi napa agabung ka kelompok. Ternyata Ibnu Hajar noro'aghi kèya. Toroban, toroban, napa istilah? Tatarrub, tatarrub iki. Napa? Aruddat, anggep dulu aruddat dulu sini kan. Noro' aghuli kèya. Sampè' bi' orèng ètegghur, "Ya Syekh Ibnu Hajar, panjhennengngan mon noro' aghuli kèya, jhâ' sampèyan ngarammaghi." Napa jawabanna Ibnu Hajar Al-Haitami? "Oh, engko' sè burung ta' ngarammaghi la. Engko' burung ta' ngarammaghi, arapa? Ra'aitu Rasulallah fi hadzal majlis yaf'alu dzalik." Engko' ngatèla ka Rasulullah è majlis rèya ngalakonè akadhi roqiyah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini sampèyan sè ayang-goyang ghellâ' kassa. Insyaallah Ghustè Rasulullah hadir. Sè penting tao bânnè karna sakè' to'ot. Allahumma shalli ala Muhammad. Jelas, jelas, jelas. Lah, ka'dinto para rabu mon terrossaghi. Ekspresi cinta lebur para ulama ka'dinto ka Kanjeng Nabi èbhento'aghi ka macem-macem. Bâdâ sè asadhekka, bâdâ sè, Kanjeng Nabi merayakan lahir ka'dinto apasa, bâdâ sè kalabân sajâ, bân laèn samacemma. Èsto, kaulâ bân ajunan ta' andi' alasan kaangghuy ta' lebur ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' alasan. Nggak bisa kaulâ bân ajunan lepas dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggak bisa. Karena jagat dan isinya ada karena barokahna Ghustè Nabi Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Seandainya tidak ada engkau, Muhammad, dhâbuna Ghustè Allah, engko' ta' aghâbây manossa, ta' aghâbây langngè', ta' aghâbây bhumè, ta' aghâbây sampèyan. Sè tadâ' Nabi Muhammad, sampèyan ta' kèra bisa lon-kellon bân binèna. Ta' kèra bâdâ sampèyan, èngghi napa èngghi? Saèngghâ è shalawat Al-Badawi, Al-Badawi, na'-kana' Banjarian biyasa ngasa, "Allahumma sholli ala Muhammad." Sè dhâggi', ngene, ngene èngghi. Sambi lagghu, sambi sè ngèdingngaghi sanèka, sè bân sanèka. Ya Rabbi, sholli alaihi wa sallim. Allah, sè iyâ. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Sampè' salah satu penggalan atau potongan dari syair Al-Badawi, "Laulaka ya zinatal wujudi." Kan itu? "Ma thaba aisyi wala wujudi." Diungkapkan dengan syair, "Seandainya tidak ada engkau, ya zinatal wujud, wahai penghias jagat, ma thaba aisyi wala wujud, keberadaanku, bâdâna kaulâ, wujudku tidak akan berharga seandainya tidak ada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Wala tarannamtu fi sholati." Lah, nèka bahasa sastra. "Wala tarannamtu," tarannam ka'dinto anyanyi. Tapè ka'dinto ta' nèng artèna secara zahir. "Wala tarannamtu fi sholati," artèna ka'dinto, saya tidak bisa menikmati dan tidak bisa menghayati sholat. Tapè mon amakna secara zahir, tarannam nèka nyanyi. Mon èmaknaè secara zahir nèka rosak nè. "Wala tarannamtu," bân ta' anyanyi pasèra kaulâ, "fi sholati," è dâlem sholat. Abu. Cè' sangè tadâ' Nabi Muhammad ta' bisa anyanyi è dâlem sholat. Mon bâdâ Nabi Muhammad bisa anyanyi è dâlem sholat. Abu berrâ' nèka. Mon bâjâr tè, "Allahu Akbar, begadang jangan begadang." Bânnè, maksudnya bânnè ghânèka. "Wala tarannamtu fi sholati." Saya tidak bisa menikmati dan tidak bisa menghayati dan saya tidak bisa merasakan nikmatnya sholat seandainya tidak ada baginda Nabi Muhammad. "Wala ruku'i wala sujudi." Dan saya tidak bisa menikmati ruku' dan sujud seandainya tidak ada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ rowa. Ta' odhi' sampèyan sè dhu' iyâ ro kèng ngartè apa kèng dhu' remma, dhi. La ter-moter, dhi. Iyâ ta' arapa, ta' arapa, iyâ bhâghus, bhâghus. Ètèmbhâng ta' long-polong bân majelis sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè padâ molja. Ai, nèka pon la satengnga jam lebbi. Terros napa ambu? Sanapa? Jam sanapa nèka? Jam sanapa nèka, Andre? Ore, nagena, nah. Nèka pon la satengnga jam bân 10 mennit, bân 5 mennit, lebbi pon. Terros, sampè' jam sanapa? Jam 12 sobbhu, sobbhu, èngghi? Kèra napa sampèyan nèka kanto ghulâ bâlâ mana? Ngghi, nyaman. Ghâlânon, mon bâdâ pangajiân, molaè marèng Isya sampè' sobbhu, sè ngèdingngaghi bân sè acaramah para' padâ. Oh, satengnga bherrâs, satengnga ghulâ, satengnga bherrâs, satengnga. Ta' tao sampèyan. Pon sajhâ' panèka pon para' sajhâm. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Sè terpenting kaulâ bân ajunan para rabu. Ponapa atoro' sè èsyarè'attaghi Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ibadah bân laèn-laènèpon. Nabi Muhammad ka'dinto termasuk manusia yang sangat kompleks dalam dirinya. Beliau pengusaha, beliau jenderal di medan perang, beliau seorang presiden, beliau seorang, ponapa, suami yang mesra, sampè' bâdâ laguna dengan Aisyah, kassa' sampè' bi' tobiyan pèpè bân èlong. Lha iyâ, wah. Gitu dari sosok yang mesra. Cuman bi' ghulâ bi' sampèyan ta' tèro. Èngghi napa èngghi? Nabi Muhammad mesra bân rajina. Mon sampèyan mesra ta' karo ghun ghi' dâ'-adâ'ân malolo. Yang di budi ada. Nyaman ghi' nyara-nyara, na' èkoca' bulân madu. Adu, cè' la nyamana bulân madu. Cè' la mattu, manis kabbhi, èngghi napa èngghi? Sè binè' akento', iyâ ro'om kènè turin. Padahal bânger. Arapa ghi' bulân madu? Kabbhi manis. Dhing la andi' ana' lèma', ollè 10 taon. Iyâ, adâ' bânnè bulân madu, madduna tadâ', karè nyaro'na. Sè bâdâ sengnga'an. Ghi napa èngghi? Duma ta' enga' ghi' nyar-anyaran, nè'-binè'an jârèya. Oh, yâ, dhân sè lakè' dhing nyar-anyaran. Sè akento'a jârèya todus tako' kèdhing bâuna kento'. Napa monyèn kento' nèka napa èngghi? Èjâ-kajâ. Nyar-anyaran. Andi' ana' lèma' kobhâr sè ngempedda, jhâ' sè lakè' toman ngakan lèbât yâ dhân sampè' akento'a. Prat, pret, prat, pret, prat, pret. Nyang sè lakè' ma' akento', ma' akento', ma' akento', sè engko' toman ngakan. Ajâwâb sè binè', "Eh, engko' bârâs." Iyâ, masè bârâs, masa' kor ngocol, nyang sè lakè'. Sè binè' ajâwâb, "Kèdingngaghi. Orèng ta' bisa akento', jârèya kodhu operasi. Biayana 50 juta. Bân andi' pèssè." Kok bisa binè'? Ah, bân sè lakè' kor ghun ngelongowan. Mancella, mancella, deh. Ma' ta' enga'aghi jârèya, ra ghâllu, ra. Mon Kanjeng Nabi bhunten, "Ya Humaira, mesra," iki lho, iki. Iki kan lagu sè terkenal di mesra, "Ya Humaira, salèng ghuy-songghuyan, lab-balaban, kadhâng Nabi makala, kadhâng Nabi mennang." Dâ' iyâ rowa. Laèn bân rèng kanto, rèng bhulângan, adhu. Wis bellak, ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Orèng binè' ka'dinto, orèng binè' samangkèn ghâlânon. Kama bhâghus, kama bhâghus ka rèng lakè' lowar bân ka rèng lakè' dâlem, alias ka rèng lakè', orèng lakè' laèn bân kalakèna asli. Kama bhâghus, kama bhâghus. Hah? Itu lowar. Ghâlânon, sampèyan, Pak, sampèyan, Pak. Atemmo kama sopan, atemmo bân orèng binè' lowar, bân orèng binè' dâlem alias binè' sampèyan. Kama sopan. Orèng binè' lowar. Adhu, tinggal tuh bân orèng binè' lowar. Apa polè sè binè' orèng binè' lowar? Bodina bodi BMW. Onèng bodi BMW sampèyan. Apa henol montok owèlè-wèlè. Adhu, sopan kabbhi orèng lakè'. Terro lèngghi, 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 lèngghi. Adi ka'dimma, adi ka'dimma. Sè ngatemmo bân binè' dhibi', komat ghighir, komat nyentak. Bhender, Bu? Bhender. Allahumma sholli ala Muhammad. Pasabbhâr, Bu, pasabbhâr. Padâ. Orèng binè' dâ' iyâ. Pèlakan ka orèng lakè' sè jhâu dâ' iyâ, Pak. Kadhâng abâlânjhâ ka pasar, mon bâdâ orèng dâri jhâuna, ètanya'aghi bi' tatangghâna, "Yu, ma' abâlânjhâ man-nyaman, ghing-dhâghing, ma' buruna?" "Iyâ, lagghu' bâdâ'â orèng." Mon dâri jhâuna sabhârâng èmassa'aghi, ding lakèna dhibi', tempe, tello arè, èghuring, pagghun tella celleng, deh. Aduh, celleng tabâli', èngghi napa èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka penting, mon Nabi Muhammad bhunten, bhunten. Bhâghus è lowar, ghi bhâghus è dâlem. Èngghi napa èngghi? Torè, torè, torè. Orèng binè' ka'amma sèrghep, din-maraddin, kalowar roma bân è dâlem roma. Hah? Ka'amma, Pak? Ka'amma sèrghep din-maraddin, ding kalowar roma bân ding è dâlem roma. Aduh. Ding la kalowar roma. Oh, secom ya dâ' kaca. Bengkong èkacaè. Glowing. Apa sè ta' èangghuy? Beddhâ' mon bânnè Viva nomer sèttong ta' endâ'. Mon ta' jârèya La Tulip, Marta Tilaar, Wardah, Pond's. Ajâ larang kana'. Oh. Jârèya mon kalowar. Tapè, ding è roma ngadhebbhâ sè lakè' ma' kodhu. Ghi napa èngghi? Mon kalowar mènnya' apa sè ta' èangghuy, yâ? Bâuna ding lep-salèpan jârâ' sakilo èkèdhing. Wus. Tabrak èlong. Ding è dâlem roma ma' kodhu ngangghuy mènnya', ma' kodhu ngangghuy kalambhi sè ghântheng ghâllu, ra, jhâ' daster tello arè ta' sassa pagghun èangghuy. Ghi napa èngghi? Nèka binèna sampèyan, Pak. Pasabbhâr, Pak, pasabbhâr, andi' wan-wanan kènè nèka. Tatorot lagghu' matè dhibi'. Salama' kodhu sè anyama obu, adhu burundu, sampèr apèr salapèr. Adhu, ma' bânnè bânnya' parfum sè èangghuy, nya' kaju potè, balsem, ètambâi koyo', Salonpas. Tèdung è attas bhântal sambi ajhâr ghâji. Bocin. Masalah. Sambi nyensu. Sè lakè' dâteng è kellonè. "Lè', bân-bân ma' apa?" Lagi ajâwâb, "Yâ endâ' akènè rèya, ta' endâ' akènè rèya. Sè penting kan anona." Èko. Ya Allah. Malah mon zaman samangkèn ghi, torè, torè, torè. Orèng lakè' dâri jhâuna, tèdungnga ka romana ka dâlem kamar, asokkor. Alhamdulillah. Sè binè' teppa' ngangghuy masker. Sudah, iyâ, wah, iyâ. Masker sè long-polong dinna' rowa. Oh, sè lakè' maso', maso' tèdung ellona sè binè', langsung asokkor. "Alhamdulillah, malem satèya engko' tèdung bân bintang film sè nyoma lampir." Maso' tèdung aker masker. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' lik-tabâlik, torè, jhâ' lik-tabâlik. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ngajhârraghi bhâghus è lowar, ngajhâk bhâghus è dâlem. Sè penting ayo ghâbây penting, sè ta' penting ghâbây ta' penting. Ghi napa ghi? Arèya. Harus seimbang. Torè, kalèbun, kaulâ mon atanya ka sampèyan. Para jemaah, sampèyan mon èsoro mèlè antara dhunnya bân akhèrat, mèlè kamma? Terros sèttong kok. Bânnè pèlèyan mon duwâ'. Ayo. Dhunnya apa akhèrat? Ongghuwân. Oke, ya rata-rata dâ' iyâ. Dhunnya napa akhèrat? Akhèrat. Ongghuwân, ongghuwân. Bhender, parcajâ kaulâ, parcajâ. Jhâl kaulâ atanya. Lè' bâriyâ osom bhâko ta' ghi? Teppa' osom bhâko, bhâko èjemmor, bhuto panas. Conto, conto. Dhuhur, ajemmor bhâko, panas. Sampè' dâri husu'na ajemmor bhâko, sampè' kalakowan sè laèn, alako kalakowan sè laèn, èkaloppaè ta' abhâjâng dhuhur. Sampè' bâktona dhuhur para' tadâ', bâktona asar para' dâteng, korang 10 mennit. Buru enga'. Bhâko, bhâko. Akhèrra dhuli mandi, dhuli mandi, dhuli mandi, maso' abhâjângnga, bâktona dhuhur asisa 5 mennit. Asalla panas, torot bhâko, torot bhâko la jemmor. Asalla panas, sè panas aobâ ondhem. Dhing la ondhem, Allahu Akbar, sampèyan molaè bhâjâng dhuhur, pas sè panas dhâddhi ondhem, pas rèsè' kratak, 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 kratak. Kaulâ tanya ka sampèyan, nerrossaghi abhâjâng apa makè dâlem bhâko? Ah, mara, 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 bâghenna, bâghenna. Ah, mara, abhâjâng. Ongghuwân. Iyâ, abhâjâng molaè ta' bucco' bhâkona. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, maksodda jhâ' ènthèng-ènthèng dâ' iyâ rowa. Bilâ kadhâ' jârèya adhuliyân ghâllu, ghâllu. Iyâ, bhâko jârèya dhunnya, bhâjâng jârèya akhèrat. Iyâ, mon terro èkollèya kabbhi, iyâ, bhâjâng kalakonè, bhâko mon ojhân paghâdâllem. Dâ' remma sè bisa, bhâjângnga jhâ' ènthèng-ènthèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' lik, tebâ. Alhamdulillah. Mon è bulângan hajji panèka, insyaallah kompak sadhâjâ. Bilâ bâdâ pangajiân, kompak ta' ènggi? Misalla, misalla. Bâdâ pangajiân sèttong malem, apolong bân orkes abhâreng sè berdekatan, misalla. Kaulâ yakin. Kaulâ yakin. Mon è compo' kaulâ ta' yakin. Mon è compo' nèka pagghun mèlè orkes. Pèra adâ', adâ' mon mèlè. Mon bulângan hajji nèka kaulâ yakin. Bilâ bâdâ pangajiân bân orkes, kaulâ yakin orèng bulângan hajji mèlè pangajiân sè èdina'aghi. Yâ, mon ta' ontong dinna' pusat dâ' iyâ rowa. Alhamdulillah. Alhamdulillah, malar moghâ panjhennengngan parèng ollè ridho sè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè padâ molja. Dhâddhi kaulâ jhâ' ghung-nangghung mon ora Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa sè èpangghâli Kanjeng Nabi? Ponapa sè èsarattaghi Kanjeng Nabi? Ayo toro'. Odi' jhâ' lik-tabâlik. Sè penting ghâbây penting, sè ta' penting ghâbây penting. Ghâlânon, wajib bân sonnat kamma penting? Pentingan wajib, ghi napa ghi? Wajib bân sonnat kamma penting? Pentingan wajib, ghi napa ghi? Kaulâ tanya ka sampèyan, solat sobbhu nèka wajib napa sonnat? Wajib. Solat tellas nèka wajib napa sonnat? Sonnat. Ghâlânon è masjid è dâjâ kassa'. Jemaah sobbhu bân jemaah solat tellas kamma bânnya'? Jârèya, jârèya, jârèya. Napa dibârâs rèng dinna'? Mara, kèra jelas. Wajib bân sonnat pentingan wajib. Sobbhu wajib, solat tellas sonnat. Kaulâ tanya masjid dissa rowa. Bâdâ masjid ghi' kassa' ghi'? Bhâjâng sobbhu bân bhâjâng tellas bânnya'an solat tellas. Kamma penting. Sampèyan lagi protes, "Mellang makè jhâ' tellasan sataon sakalèyan." Mon dâ' iyâ mara bâlik, sobbhu ghâbây sataon sakalèyan, mara. Ta' jâr rosak, mah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ bân ajunan bilâ ngako ka cinta dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tadâ' laèn, karo ghun ngèkoti lalampa ponapa sè dhâddhi atoran bân ajhârân baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syahadat, sholat sè terutama sè èpessennaghi. Coba, ketika Nabi è detik-detik akhir, sè èpèkkèr ka'dinto bânnè kalowargana, bânnè rajina, bânnè kolonganna dhibi', bânnè kaum tertentu, bânnè orèng Arab, bhunten, tapè ummati, kaulâ bân ajunan sè èpèkkèr sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ètanya'aghi bi' Jibril, "Muhammad, panjhennengngan dâpa' ka bâktona mangkèn ghâllu, malaèkat maot mangkèn ghâllu. Ponapa sè èsabâ'aghi ka dhân kaulâ mon kaulâ la matè? Panjhennengngan èambu' sareng sadhâjâ malaèkat è arsy. Bidadari adhânte' sadhâjâ abhâris ngambu' panjhennengngan sè molja Muhammad." Bhunten, bânnè ka'dinto sè èarep abdhina Jibril, bânnè, bânnè. Ponapa sè èarep ajunan? "La arda wahidan min ummati finnar." Sè èkamaksod dhân kaulâ Jibril, dhân kaulâ ta' ridho, kaulâ ta' tarèma mon bâdâ sèttong dâri tang ommat ka'dinto maso' naraka. La kaulâ bân ajunan sè èpèkkèr sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tidak bisa, tidak ada alasan kaulâ bân ajunan ta' cinta bân ta' senneng ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada alasan. Nabi Muhammad yang dipikirkan adalah kita, umatnya. Saya tidak rela kalau ada satu umatku yang masuk neraka. Sehingga kaulâ bân ajunan èajhâri, ayo kalakonè kalakowan sè ngèbâ dâ' kaulâ bân ajunan dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kedua, as-shalah, as-shalah. Sè penting, sholat, sholat. Sè katello', an-nisa, orèng binè', orèng binè'. Sholat arapa? Karna sholat ka'dinto mènangka jhâlân kaulâ bân ajunan nemmo hakèkatta odi'. Jhâlân kaulâ bân ajunan dâpa' ka Ghustè Allah. Mon kaulâ bân ajunan adinggallaghi sholat, putus hubungan kaulâ bân ajunan sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah. La parènta ka'dinto para rabu, ta' osa kaulâ bân ajunan ta' osa ngangghuy alasan. Bilâ parènta dâri Allah, dâri Rasulullah, saratta duwâ' èngghi ka'dinto iman kalakonè. Ta' osa ngangghuy alasan. Mon parènta ngangghuy alasan, rosak, arapa? Jhilâ ta' atolang. Akot-pelkot, akot-pelkot, alè'-palè', èngghi napa èngghi? Arapa ma' ta' abhâjâng? Rèpot. Arapa ma' ta' abhâjâng? Sibuk, èngghi napa èngghi? Ghâlânon, kaulâ atanya. Orèng sè ta' sibuk è dhunnya nèka pasèra? Sibuk kabbhi. Èngghi. Mon ibadah ngangghuy alasan, rosak. Terutama ibadah ngangghuy alasan. Kaulâ ta' apasa, ghi, anapa? Anapa ta' apasa? Kaulâ kadâtengngan, anu, biyasa rèng binè', biyasa bân bulân kadâtengngan tamoy. Kan sanèka lagi. Èngghi. Mon kaulâ mon èberri' alasan kènè langsung parcajâ. Masa kaulâ ta' parcajâ? Anapa, Bu, ma' ta' abhâjâng? Kaulâ halangan, Kèyaè. Bâ, ghun parcajâ, èngghi. Masa kaulâ ta' parcajâ? Ongghuwân, jâ, engko' dimma engko' nèko. Masa èkowa? Kan rosak nèko. Mon ibadah ngangghuy alasan, rosak. Terutama alasan rèpot. Ghâlânon orèng odi' è dhunnya sè ta' rèpot sapa? Èngghi napa èngghi? Sapa odi' è dhunnya sè ta' rèpot? Mon abâ' ta' rèpot, ya rèpot. Orèng tanè, ya rèpot. Ngurus sèraman, ngurus sè arabâdâ tatanemman. Èngghi napa èngghi? Orèng dhâghâng rèpot. Ya pejabat rèpot. Ya kèyaè rèpot. Sapa sè ta' rèpot? Rèpot dhâddhi rèng Coba kira apa kan? Tanè, tanè, tanè. Jawab begini, "Cok, è attas semangat, è bâbâ kodhu ta' nyaman." Mulai bâlâ mon terro nyaman, mon è attas semangat, è bâbâ kodhu giyâ. È attas semangat, è bâbâ, ha, ta' nyaman. Jawab apa maksud? Ki, ngènom lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Rèpot, dhâddhi rèng tanè, lho, dâ' iyâ ra. Solatta èkaloppaè, apa polè dhing bâjâna molong, solatta duma' long bul long. Bhender, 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 bhender. Bhender, ghi' moto-oto ka man-èman, karè sè bâlâ, kowa. Aèr ta' bâjâ. Rèpot apa ta' rèpot rèng tanè? Sapa polè? Rèng dhâghâng. Bâdâ rèng dhâghâng èngghi? Bânnya'. Èbâca. Èbâca. Rèpot apa ta' rèpot rèng dhâghâng? Rèpot. Dhâddhi rèng solat duma' ghâng-bhengghâng. Apa polè dhâghânganna laris? Ghi' ta' solat mala ngoca', "Oh, wis." Marè bhâjâng, yu, marè bilâ bâri'. Wah. Èman laghânan, laghânan, laghânan. Akhèr, sala sore tello bulong. Sobbhu abhâjâng, dhuhur èlang. Asar abhâjâng, maghrib tèdung. Sampè' bâdâ Nasidariya taon 80-an. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, sè abhâjâng abilâ. Mara. Ajâriyâ nyamana ibâdâ ngèyol. Ngangghuy alasan, ta' osa alasan. Iman kalakonè selesai. Iman dâri parènta Ghustè kalakonè bèrès. Mon ngangghuy alasan, ruwet. Nah, polè urusan sibuk. Sapa sè ta' sibuk? Parèdhâghâng, pejabat, rèpot apa ta' rèpot? Presiden, rèpot apa ta' rèpot? Bupati, rèpot apa ta' rèpot? Gubernur, rèpot apa ta' rèpot? Dewan, rèpot apa ta' rèpot? Pak Kalèbun, rèpot apa ta' rèpot? Baik, Pak Kalèbun. Èbâca. Boh. Èbâca, èbâca, èbâca. Saporana, Bun, bânnè ghulâ, Bun. Nèka rakyat sampèyan, Bun, nèka, Bun. Sebentar. Èbâca, rèpot. Dhâddhi pejabat, mèkkèr nasib ra. Nah, polè rakyat model sampèyan model ruwet, model rèya. Mèkkèr nasib ra. Napa polè dhing bâjâna pèlèyan, sakanca'an mala atoka. Ongghuwân, ongghuwân, ongghuwân. Coba tao. Allahumma sholli ala Muhammad. Ampon, ghi, ampon, ghi. Sapa polè? Kèyaè, rèpot apa ta' rèpot? Èbâca. Oh, ma' dendam sampèyan. Berreng kok rezeki. Èbâca lagi. Ya, berapa? Ma' lè adil. Demi rasa hormat dan menghargai demokrasi. Ghâllu, lah. Bâca. Ini loh. Aku siap-siap kan sejak aku jangan boleh sampeyan. Rèpot dhâddhi kèyaè, mèkkèr nasib santrè. Masè rèpot, ya nyamana kèyaè, sèyang malem kalakowanna ngajhi. Ana, masè ta' tarèma sampèyan. Cè' nyamana tinggi, anu di budi palebur. Sè neggu' mik engko'. Usah protes. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon sejam nèka, pon. Pon tanya dene nggak benyah. Pon, malar moga kaulâ panjenengan ollè ridhona Gusti Allah, ollè syafaat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon sejam. Bilâ napa nyamana bhender mènangka fadl dâri Gusti Allah, mènangka anugerah dâri Gusti Allah, bilâ sala mènangka kabudhuwân dâri bhâdhân kaulâ. Silakan. Ghi du'a ghulâ ghi, borongan nèka nyaman. Pesan ghulâ terakhir. Pesan ghulâ terakhir sè nèka, Pak. Ngalè nyaman sampèyan. Karena ghulâ, napa, abhânta, lagi ta' tanto jâ' bhender jâ' nèka. Ya, mon karena ka'dinto bhender mènangka parèng dâri Gusti. Tapi palèng bhunten, palèng bhunten sampèyan bisa nyarèng dhibi'. Bisa èsarèng dhibi', bherri' filter dhibi', ya palèng bhunten angghep tolo' ghulâ ka'dinto padâ bân ghâlânon, buri'in ajâm. Maksodèpon, Èyatorè pondhut ka jhâmo, mon ghânèka teppa' ka tellor. Ghâlânon jhâ' ma'-semma', napa polè neggu', mon ghânèka teppa' ka manco. Dhâddhi sè bhâghus dhâri bhâdhân kaulâ ghi nyatorè pondhut, sè ta' bhâghus ampon jhâ' pondhut. Jelas, ghi? Nah, dhâddhi sampèyan molaè dâri pangajiân, apa lan pangajiân kaliyan Miftahul Ulum, nah? Misalnya jawab, "Alhamdulillah, soro cinta Kanjeng Nabi, bâdâ bhâbhulângan, atoro' Kanjeng Nabi, ya, jhâ' lik-tabâlik, odi' rèya kodhu bhendher, sè bhâghus, bhâghus, sè penting, penting." Berarti sampèyan palèman abhâkta tellor. Bhâghus. Tapi sampèyan tanya'aghi, "Apa pangajiân Miftahul Ulum tellor?" Aduh, ta' tao. Alebut, cuma kain, misalnya, misalnya. Ta' patè ghenna. Berarti sampèyan palèman abhâkta manco. Mon bâdâ sè atanya, "Apa lan pangajiân?" Ghellâ' malem, anu, Miftahul Ulum, no. Atang kok tèdung. Dan lebur, ya, kok. Dan bhâghus, kok ta' patè ejjhep, ya. Berarti sampèyan abhâkta tellor acampor manco. Kita neng dhâ'âr, ghi. Malar moghâ tellor-tellor bhâkta bi' panjhennengngan sadhâjâ. Syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.